l'église abandonnée. Au soleil bas, l'église a saigné de rechef. Puis, sa clarté se perd, se rencogne, s'élague. Et l'ombre, par degrés, de ses rampantes vagues, envahit voûte, mur, pavé, le cœur, la nef. Le jour des coins, des trous, les ténèbres le draguent, les mystères et la mort triomphent dans leur fief. Mais, au vitrail fendu, là-bas, en forme d'œuf, la lune luit, soudain, ronde comme une bague. On revoit, morne, au pied du Christ, penchant son chef, tout percé par les clous, par la lance et la dague, la Madone exhalant son chagrin qui divague. Puis, plus loin, renfrogné, sous un grand bas-relief, juste dans le tremblant de la lueur qui vague, un maigre saint Bruno ruminante un grief, et, dans sa niche, en face, un bon vieux saint Joseph, qui joint ses longues mains et sourit d'un air vague.